Цоцэ. Сэ къеущэкӏ-неущэкӏ лъэпкъ сщӏэркъым. Къызжеӏэт, удэкӏуэну уэ Ибрэхьим хьэмэрэ удэмыкӏуэну? Тхьэ сымыщӏэ, Цоцэ, сэ си щхьэ сыхуитыж сытми. Сыт уна? Хьы, ди пщӏантӏэр цӏыху зэблэупӏэ хъуащи, къыдыхьэми дэкӏыжми кӏэи гъуни иӏэкъым. Тэрчрэ Псыжьрэ къикӏаи яхэтщ. Сонэм къыщхьэпрыкӏаи мащӏэкъым. Зы урыс инэралышхуэ къакӏуэри къысщӏэупщӏащ. Нтӏэ, тырку сулътӏаным фыз хуалъыхъуати, сэ нэхъ къыстраубыдэ. А, иджыблагъэ Бытырбыху къикӏри лӏыкӏуэ къэкӏуащ. Езы пащтыхь дыдэм срагъэлъагъуну сашэну жаӏэ. Езы пащтыхь дыдэми, Гулэ. Езы пащтыхь дыдэми, Цоцэ. Сыщӏаулъхьэж, сэ езыр сыдэкӏуэнтэмэ пащтыхь дыдэм. Зэскъузылӏэнти, Алыхь, илъри исри къыхущӏэзгъэпкӏынт. Ягъащӏэкӏэ лӏы мыхъужыну и ӏэпкълъэпкъыр хузэхэскъутэнт. А-э, Цоцэ, пащтыхьыншэу дыкъэбгъэнэнут-тӏэ? А уэ зи гугъу пщӏы къомыр лӏы пхуэхъунукъым. Уашэнщ, пщӏэлъри пщӏэтри къыпщӏафыкӏынщи, выр-вырф. Лӏы хуэдэлӏ къэгъуэтын хуейщ, ей, Ибрэхьим хуэдэ. Абы фыз иӏэщ, на. Нтӏэ, сыт а уэ зи гугъу пщӏы сулътӏаным фызищэ иӏауэ жари, сыт абы щхьэкӏэ? ӏух, ӏух, хъа, сыхуейкъым зэхызумыгъэх и цӏэ лъэпкъ. Ар сыт уна? ӏух жысӏаӏэ, сыт зебыртӏу, зешыртӏу, гу гъэшхам хуэдэу. Ар зебыртӏэми пӏытӏэ, ущӏипӏытӏэнукъым. ӏух жысӏакъэ, сэ сыздэкӏуэнур нэгъуэщӏщ. Сыт на уздэкӏуэнур? Ари. Дунейм теткъым апхуэдэлӏ, теткъым! Хэт апхуэдэр? Щызекӏуэ къудейкӏэ бабыщ шыр цӏыкӏум хуэдэу, ущу, ущу, щабэрыкӏуэу, ещыгуауэу, хэпкӏэ хэлъу. Хэт ари, хэт апхуэдэр? Абы и ӏэ хужь цӏыкӏуитӏыр-щэ? Абы и ӏэ хужь цӏыкӏуитӏыр сытым и уасэ? Къупщхьэ гуащэм и ӏэпэм хуэдэу бзиихущ. Апхуэдэ ӏэпэ мазэхэр Алыхьым къыщӏигъэщӏар моуэ зэпхидзу гущӏэм ӏэ къыбдилъэну аращ, къыптелъэщӏыхьыну аращ. Хэт апхуэдэу горнэм сэ сымыцӏыхуу дэсыр? Дапщэщ сэ абы и лэгъунэм лъапэ махуэ щисхьэнур, лъакъуэ ижькӏэ и бжэщхьэӏу сыщебэкъуэнур дапщэщ? Хэт ар, Гулей, хэт? Ари. Исуф ефэндыращ. Уи лӏыращ, Цоцэ. Абы и ӏэпэ бзийхэр, абы и ӏэпэ мазэхэр. А напэ зимыӏэ сэ лӏы къыздэхуэжа сиӏэкъым. А, Цоцэ, мыдэ сэ тӏуанэу сыныпхуэкӏуэмэ уэзгъэлъагъунщ жьы къыщепщэ лъэныкъуэр. Фыз сиӏэ фӏэкӏа бгъуэтакъэ уэ узыдэкӏуэн? Е, уэ сызэптыну Ибрэхьим иӏэтэкъэ фыз, хьэмэрэ Хъани уфӏэчыцӏуэ? Е, цӏыху, е, е, тӏуанэ къыстрашэ мыгъуэ. Улӏэмэ зы, умылӏэмэ зылӏ, улӏэмэ зы мащэ, жиӏакъэ пасэрейм. А мащэ мыгъуэ къысхуэкӏуэн, хэт уэ а лъагъуэр пхухэзышар? Уэ пхуэдэ гуэрщ. Гуащэри, феплъыт, ей, феплъыт, мыбы жиӏэр фыщӏэ. Е, Цоцэ, бжесӏа псор фӏыуэ бгъэзащӏэмэ, гущӏэгъу пхуэсщӏынщ. Сыт гущӏэгъу напэ зимыӏэ? Зэзэмызэххэ нызутӏыпщыжынщ удей ефэнды цӏыкӏур. О, напэншэ! Бзаджэ къыстебгъуэнумэ, утезгъэплъэхэнукъым. Зэплъыжыт уэ, уэ домбеижьым. Дауэ лӏы къыбдэпсэурэ? Мы Урысей псом иримыгъуэту жаӏэ, ӏей, уэ узышэчын гъуэлъыпӏэ. Уӏэфӏкъым, уфӏэӏукъым, зэхэвыхьыжа курыбэщ, лъэныкъуэ псомкӏи уотӏэтӏэх. Ужьэ мыгъуэ, ужьэ гъуамэ. А уи жьэр зэщӏэкъуи нэхъыфӏщ, Цоцэ. А си лъфэншэжь цӏыкӏум фӏэкӏа бгъуэтакъэ уэ узыдэкӏуэн? Згъуэт псом ар къахызох, ефэндыщ, муслъымэн къабзэщ. Хьа! Къабзэкъым, Алыхь, къабзэ! Мырзэбэч тхьэмыщкӏэ мыгъуэр щылӏам хьэдэ тепхъуищри къытрилъэфри унэм къилъэфащ. Итӏани фӏыуэ солъагъу. Фатимэт тхьэмыщкӏэ мыгъуэр дунейм щехыжам Къурӏэнищэ сыфхуеджэну жиӏэщ абыми, жэмыщӏэшхуэ къаӏихри Къурӏэн кӏапи къахузэӏуихакъым, Алыхь. Итӏани сыдэкӏуэнущ. Дыуэ нэпцӏитхурэ цӏыхухэм ахъшэ къаӏех абы. Итӏани фӏыуэ солъагъу. Унихьэмэ, узгъэтхъэн уфӏэщӏрэ? Сыщӏаулъхьэж, яшэри къэзышэри фыз тезмыгъасэхэм. Деплъынкъэ? Деплъынкъэ, жи, деплъынкъэ. Дэнэ щыӏэ гуащэр? Гуащэм сыт и лажьэр? Ар дэлэл къудейуэращ, уэ пхуэдэ гуэрщ. Лажьэ зиӏэр уи лӏыращи, Сэ сыдокӏуэ, си нэ си псэу сыдокӏуэ. Феплъыт, феплъыт а си лӏы ефэндыжь цӏыкӏум. Си куэ лъэныкъуэм хуэдиз фӏэкӏа хъуркъым итӏани. Зыгуэрхэр къыскӏэщӏищӏыхьыну хэтщ. Куэд жумыӏэу кӏуэи си лэгъунэр зэлъыӏух. Адэ-анэри цӏыкӏури узэгъэлъагъу, уздэмыкӏуэ, ефэндым удэмыкӏуэ мыгъуэ. Сыхьэтыр къэлъагъу. Хъунщ-тӏэ, мыдэ фӏыуэ къэдаӏуэ. А уи лӏы ефэндыкӏум, ефэнды цӏыкӏум дыуэ нэпцӏ итхыурэ къихьа ахъшэм щыщу сом щитӏ къызэптмэ, лӏыр уи лӏу къонэж. Сом щитӏ. Сом щитӏ. Уэ, ей, сом щитӏ щхьэкӏэ иджырей лӏы зыӏэщӏэбгъэкӏ хъурэ?